Di minggu tasadarion madok molate derita tutuata amata debata makilala derita akka asidot holong ni rohana na pinasa na tuita terlumuma dihamu na tua nami molo diro alkitabi pitul putado umur di pasaha tuita alai ditikon nungatung lobi di jalohamu amanami do inanai nunga lobi siap 70 tahun. Makalason mahita di bagas sadarion batu bana huriat taro di garjaton madok maliate hita tutuhani marhite naneng pasaton huria akka ulos holong dihamu amanami doho inanami. Ala naing masuk mahita di acara parminggota naing masuk mah prosesi mangido hami lu tuhamu amanami doho inanami hangginang pinaribot asa rap jongjong mahita lau manomu prosesi naning ulahonotta. Mulai masuk amang parhalaro do padita.
dihita saluhutna hamunak kamanami doho inanami haanggi pinaribot pasaton nami mak sian nami kaparhobas ditongani huriat tak tuhita saluhutna selama hari minggu ma dihita saluhutna topet na tuari jalata halaso di bagasan minggu sadarion gok ma umur ni huriat tahun ipasu-pasu Tuhani 57 tahun jala sadarion ma ulup ponota sialani di namarulang tahun huriat tahun pa 57 hon na tuari jala saudarion taulopon tuhita saluhna selama ulang tahun ma dihita saluhna tuhat tamana masu hida jala taparade maroha do pikirata masuk mahita tu persobota tu Tuhani marhita kebaktiata taparade ma jala hudul mahita saluhutna tapuk kama masuk. Adorang sumasuk kita amang dohot inang dihita na hudul dia kabangkut tabe tetap mata pakai masker tak kita tetap menjaga prokes amang inang samasuk kita tu parsaurata horas jaladame ma dihamu saluhutna namarlas ni roha dohita di minggu sadarion marningot dengan basa ni debata na mga ramoti ngoluta patupa dohot makalason naung 57 tahun HKBP Kebayoran Lama na tapatupa di Tikyon asa tutuma songon nanidok ni hatai ia disi lasniari badisima pinajomurhon moloboy tarpajadi baunang be niudurhon parik ni jaji mauli hatubuan ni simarhalosi molonunga jinalo nauli sian Tuhani ikon botoon ma mamalosi huriani tuhata nunga punguhita nuaing dison tapuji ma tuhata pardenggan basai didokha tani tuhata puji hamuma debata di bagasan habadion nai puji hamuma ibana dihajak kajang ni hagogo onnai puji hamuma ibana ala hagogo onnai akka nasumurungi puji hamuma ibana hobar tu hinagudang ni hati bulon nai. Tapuji matuhata marhite edeta buku ede nomor 10 sada ayat sada 2 dohot ayat 5 ahama ende honoku.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, amin. Parangihok kamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomoni rohana, marparbuehon parbue, marhite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloy hamuma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tu jolona, marhite-hite olop-olop, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni sudi dengan basa na maragam-ragami, alani pangaramotionmu, dohot pasu-pasumdo umbahen jongjong huriamon, sahat tu 57 tahun, jala ido na dihamuletehon hami, tuadopanmu di bagasan minggu sadarion, dakia di pasobuho huriam hurangan, majadi huhut marparbuedo, sudena niula ni ruasmu, jala totong do di parmuduho hami, natinopam. Di baheni, marpungu hami nuaing, madok mauliate sian nasa rohanami tuho, sian tanganmu do sude hujalo hami, jala asini rohamdo mangaramoti hami, akup nii, salehon matodim tuhami, namamuhai dohot patiurhon, mata ni rohanami, asalam huidahami sudena denggan, sudena uli, na pinatongon mi tuhami, asalam ringgas rohanami, mamuji dohot pasangapon ho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, amin. Hamu kadongan nungata sobbatu hatta parholong rohai, nungata puji hamuliao ni gowarna marhite roha pamatang dohotod dita, nungata bongoti alamanna nabadiai, atong sajongjong mahita di uluan manatap-napap dopak tapahan, sajupang maaka na niluluan, jala dapot hita matutu aka na jinalahan. Nuaeng dihamuna aka amang inang, rodi sude ruas ni huria, debatado mual ni las ni roha, dame dohot haluaon, ibana do haroroan ni pasu-pasu di ngoluta. Atong tahapor siai, jalatai huton ma ibana, sian uduk dohot serep ni rohata, tatangihon jalata oloy mapatikna, taidehon mabukede nomor 230, ayat 3 dohot ayat 4, na malungun dorohaku. Tuhan
tatangihon ma patik ni debata, sian Markus 8 ayat 34 namadok. Laos di jauh mana toropi, rap doho sisianna, didok ma tunasida, nasanagiot mangihut tonau, diswadahon madirina, dituhuk masilang natu ibanai, diihuton maau. Rap magidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobbar tu patikmi. Amin. Hamu akadongan na niasian ni Tuhan para sirohai, halak sirimasan ni debata hian dohita, ala dosai. Alai nunga ditogu hita, tua puanna gabe anakonna, nunga dipapos jala dipatau rohata, majalo hasesa ni dosata. Atong marhiras ni roha mahita madok. Saluhut na si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus, naro sian banua gijang doi, sian ama niya kahatiuron, dangadong anggo di ibana, parsorion, manang halinu ni pakkusoran, atong tapauduk marohata, mangarsakod dosata nagodangi. Hamuaka haholongan, didok hata ni debata, di Pesalmen 32 ayat 5. Jadi hupabotohon matuho dosaku, jaladang huhuku pisalaku, nikudo, topotaku maaka pangalosyukku tu Jehovah, jadi pamuati doroham di utang ni dosaku. Nuaing, tapajojor masude akka namasa dinguluta, dina tapajojor sude dosatai diadopanna, laos dison mahita marpadan rap doho tuhata, asa marhite tangiang hasesa ni dosa taon,
gabe jupang hita mahagogoon, makalason asini rohana naburcu pasayehon sude dosa, martangiang mahita. Ali Tuhan debata, nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha, jala nabasar doho, sai marpangulahi marohami dahami, dibaheni sai sesa masudi dosa nami, dangadong nahu pangasahok kami, dukoni asi ni roham, hati goran na pinatupa ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujulum, dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot tu hasisan ni dosata, songositong na manguluaw ni na Tuhan Jehovah, tung na solomodo rohaku midahamatean ni parjahat, nalomodo rohaku midahamumulak ni parjahati, tumadikon dalanna asa mangulu ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabegi mahata ni dewata turpuk niari minggon, sian pesalmen walu puluh dua, ayat sada sahat rodi ayat walu, tajaha ma marsori soring. Tidang do dewata di bagasan luhutan ni dewata, madabu uhum do ibana, di tonga-tonga niaka panguhum. Patiko samuma uhum tuna met-met, doho tuna sopot somarama, odiho kamuma nadangol,
dohot na pogus. Dang manada nasida, jaladangulo nasida parrohaan, say mardalani di haholomon do nasida, jadi rebe-rebe masudi akka ojahan ni tanoon. Alai atik pe songoni mate dohamu songon jolmahian, jala tinggang dohamu sogot songon raja na asing sada. Ima sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nopiopsa. Amin. Hamuna haholongan nungatajaha hatani debata epistel di minggon. Tatada mahagogoon ni debata jala itahabiari maibana di pardalanan ninguluta. Ay parrohaan na dohita mamilangi ari-ari ninguluta. Asa dapotan rohana bisu kita manguloy ibana. Tubuh mata bisu didolok ni si paholon, say horas mahita sude huria ni Tuhata, alarade hita maka tidakon goar ni Tuhan. Madurung ma pardeke diaek si horu-horu, durung-durung nai dapotan pora-pora. Say gabe jalamaruli mahita, ditorop anak dohot boru, horhonon ni pestata sadarion, jalaluhud nama hitagabe, martua jala mamora di pasu-pasu Tuhan. Atong sude mahita patuduhon las ni rohatta mangihuton ibana. Tuhata domual ni pasu-pasu si hati dakonota, gogo mata edehon, tude batame. Tahatidakon maha porsyauta, songonahina tidakon ni dongata saha porsyaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean santon di perbadia, adorang sohabubuhan, ido Tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tu banuatoru dung ditanom, na mula mangulu dari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate,
au porsea di tondi perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hato panihala Kristen akan nabadia, doho dihasesani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangolu dosogot daging dihalak nang mate, doho dihangoluan nasora suda. Amin. Tabegema titing di mingguta sadarion. Shalom. Horas madi hita saluhutna amanginang dot sude yanakon nami napa sobulung. Tikting namasa di huriata di bagasan mingguon. Minggu pasiahon dung Trinitatis 14 Agustus 2022 do tema Polin mangihuton Yesus. Na parjolo goar ni minggu. Ia goar ni minggu ta sadarion ima minggu pasiahon dung Trinitatis namar lapatan hasi tolu sadaan ni debata. Paduahon dak danak nasorang. Di hari Rabu tanggal 27 Juli 2022 nunga di basa-basahon tuhatta sada dak danak bawa di keluarga Salomo Silaban inang Lydia Filosofia Boru Parhusip maringanan di Jalan Pupan nomor 22B RT 07 RW 08 Pasar Jumat, Jakarta Selatan, Banjar Pasar Jumat, Lebak Bulus. Hipas dodak danaki suang songoni nang nataurasna. Napatoluhon perayaan ulang tahun pa 57 HKBP Resort Kebayoran Lama. Sadarion Minggu tanggal 14 Agustus 2022 patupaon ni huriat tado perayaan ulang tahun ni gereja tanah pa 57 parmingguon pukul 7 tolu puluh wib dohot pukul 10 tolu puluh wib di padomu gabe masuk pukul 8 tolu puluh wib parmingguon pukul 10.5 wib hot do mardalan songon nasomal. Napaupaton maka tindakon haporseon tahun ajaran 2021 2022. Di hari Minggu tanggal 21 Agustus 2022 di parmingguon pukul 7 wib patupaon ni huriata do maka tidakon haporseon tutolu puluh pitu halak iana kota parguru malua tahun ajaran 2021 saat 2022 bawa 10 pitu halak dohot boru 20 halak naung marguru malua di bagasan sataonon. Dung sidung acara maka tidakan haporseon diuduti tumarulaon nabadia rap dohot natorasna. Domutusi parmingguon pukul 10 tolu puluh wib di pamudur gabe masuk pukul 10 sadawib. Palimahon pemberian reward anak sekolah minggu yang berprestasi. Seksi pendidikan Dewan Diakoni Neng pasahaton reward tu aka ianakon ni huriata sian SD, SMP, SMA na berprestasi. Marhite nilai rapotna rata-rata 85, pinangido tu aka iana kota asa dipasahat ma fotokopi rapot nasida tu guru sekolah minggu Ronald Butar-Butar paling lambat di hari Minggu 21 Agustus 2022. Napaonopon pertukaran mimbar manang pelayanan firman HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hombartu surat na di jaloni huriata sian kantor Distrik Walu DKI Jakarta secara serentak di hari Minggu tanggal 21 Agustus 2022 di Patupado pertukaran mimbar manang pelayanan firman.
Namar jamita dihita pukul 10 sada WIB ima amang pendeta Advent L Nababan Demin. Pukul 10.05 WIB amang Padita Yosua MF Aritonang STH. Amang pendeta Jeffrey Sitindaun MTH melayani di HKBP Resort Kebayoran Selatan. Inang pendeta Jojor Boru Pardede MTH melayani di HKBP Resort Cipayung Cilangkap. Peliatat dung sidung jamita di hari taruhonot tado tujolo nilanggatan bain tu fakta mengurupi ulaun distrik Walu DKI Jakarta Raya. Napa pituhon ibadah pemberangkatan pelajar sidi tahun ajaran 2001-2022. Di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022 mulai pukul 10.05 WIB. Patupaon ni huriat tado ibadah paborhaton ia na kota Parguru Malua tahun ajaran 2021-2022 Rabdohot Natoras Nasida. Napawaluhon perparkiran. Di hari Minggu tanggal 14 Agustus 2022 tapatupado perayaan ulang tahun HKBP Resort Kebayoran Lama napa 57 atik boha dang siat parkiran di lingkungan ni gerejata nunga di parade panitia ima di sekolah Al-Azhar Opat manang di samping pom bensin sel di pudini gerejata dohot di kantor kecamatan Kebayoran Lama. Napasiahon pendaftaran perlombaan mulai sadarion Minggu 14 sahat tu tanggal 20 Agustus 2022 lau mames tahun hut ni garejata dohot pesta gotilon 2022 marhiton panitia perlombaan tahun kesehatian 2022 membuka pendaftaran turuas nana yang berprestasi menghiuton perlombaan. Pendaftaran boima melalui Sintua Banjarnabe. Formulir pendaftaran di Pasahat tu Sintua Banjarnabe. Adong pe jenis-jenis pertandingan nana yang sipatu paota ima sada bulu tangkis manang badminton di tiap Banjar Pasahaton sahalak tim laho mewakili Banjar. Dalam sada tim boido digabung naposo dohot dewasa. Pertandingan nana yang sipatu paota ima tunggal putra, tunggal putri, dohot ganda campuran. Napaduahon catur, pertandingan catur ama beregu. Setiap Banjar mengirim satu tim terdiri sian tolu anggota. Napatoluhon tenis meja. Setiap Banjar makiripon sada tim untuk mewakili Banjar. Dalam sada tim dipasada antara naposo dohot dewasa. Pertandingan nana yang sipatu paota ima tunggal putra, tunggal putri, dohot ganda campuran. Napaupoton perlombaan pidato tentang gereja tudak danak sekolah minggu mulai kelas 4 sahatu kelas sia. Untuk pertandingan ini secara teknis akan diatur oleh guru-guru sekolah minggu. Napasapuluhon upacara hari ulang tahun Mananghut Republik Indonesia. Di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2022. Patupaon ni huriat tado upacara bendera dalam rangka merayakan hari ulang tahun Republik Indonesia ke-74 namaringanan di alaman ni garejata. Di acara perayaan hari ulang tahun Republik Indonesia Pa-74 seksi lansia ni huriat tado sebagai pelaksana acara masuk pukul 7.00 WIB manogot asa parsidohot maganup hitabe di acarai. Napa 10 sadahon majelis mulai sadarion Minggu tanggal 14 Agustus 2022 amang Sintua Juli Haryanto Manik mulai aktif mamuse melayani di Banjar Tanah Kusir Selatan. Dung mandalani cuti sian hapar haladoon mulai November 2020 sada nasalpu. Napa 10 hon pemberian bantuan sembako. Hombartu pesta ulang tahun ni garecata Pa-57 marhite seksi diakoni sosial
Dewan Diakoni ni Huriata pasahaton bantuan sembako tu keluarga diakoni, koster gereja, satpam ni garejata, dohot satpam lingkungan secara simbolis. Tuhatama nama masu. Songoni mau jauh kami tiktingon, tuhatama nama dongani hitaon saluhutna. Horasma. Sudah hita jongjong amanginang ala kor gabungan ni Huriat tadoon. Mars HKBP Kebayoran Lama. Jongjong mahita saluhutna. Tarju dohita patuduhon parbue ni haporsyauta. Doho ragam ni pasu-pasuna si hamolete honon ni rohata tu debata. Songon pege sakaripang tuasimun si sadaholbung. Rap mangakat tu gijang
rap manibung tutoru. Habang pidong nasia, say masih jolo-joloan, say sauduran masude hita ruas ni huria, HKBP Kebayoran Lamaon, sisa datahi jala sauluan, tumangihon hatani Tuhan. Tapuji matu hata, marede mahita sian bukede nomor 610 sada, ayat sada dohot ayat 2. Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta namarpungu marsaor do tuhatai di bagasan minggu saderion. Hatani tuhatta imana gabe turpuk jamita sijak konotta dohot sihangulu honotta. Jala hobar mainang di minggu saderion di pesta ulang tahun ni Huriatta napa 50 pituhon. Hatan itu hatta tersurat ima di Lukas biddu 12. Mamukas yang ayat 40 sia satu ayat 50 tulu. Tapi hutihut ma hamuak kamang dot hamuak kenang hita salutna hatan itu hatana tersurat di sini. Narodo au madanggurhon api tutanoon dihasi holi nasarohakku do anggia haru galak nian alai didihonoton do tu au paridian alai didihonoton do tu au paridion jala macai bobos do rohakku saliling sotulus dopei nadiri purohamuna do nalaho mangaleo dame au tu atas tanoon ubay naro datung
udok madihamu panirangod do tahe. Ay ola nion maralo 5 halak na di sadajabu. Natulu maralohon na 2. Jalan na 2 maralohon na tulu. Maralo ma ama tu anakna. Anaki tu amana. Ina tu boruna. Borui tu inana. Sima tua boru tu parumainna. Parumaini tu na boruna. Hola tagabar horupani tapayutihut turpuhon. Budo rapit turtado ate merbeda bula namo. Jala atar didokdo na 2 parhatan itu hatta Yesus diturpuk tahun hata namaol kalimat yang sulit jala naing tutu manat sotung gabe salah memahami mengartihon sotung gabe pitor sepintas madok ay sungoni 2 pituhanok ke jam 2 HP dang ala kalimat na parjulu tu kalimat na berikut bertautan doi asa majaha doho mangartihon dang buy sa sapongkol ay mabigi hata be hata ni dongan dang buy sa sapongkol ikon sudido ikon secara bulat do rupani asau nang gabe salah mangartihon apalagi memberitahu manangi hokata be dang boy holan mamereng ihur ni hata alai ikon pahamad do sude ima hatai asatung takas dang terjadi ima pangatusion na salah hamuak kadongan na hinaholongan di bagasan gua ritu hatta Yesus Kristus. Buado tutupa hobbar hot turpuhot tulas ni rohatta di bagasan minggu sadarion. Nang perupani didok hata neng mangaleksehon menghancurkan membumi hanguskan hape mar ulang tahu kita pa 57 kuryo. Jalabakan dikaito mo sa tutopi ni minggutta. Asa polin mangikut to Jesus. Mengikut Yesus secara total. Hamak kadongan na hinaholongan marsak do debata di padan na Nairobi mamereng pangalahon ni Jolma pangalahon ni Jolma ima dihajahaton na jalabahkan tidak sanga do manol soli debata menjadi Jolma ala ni pangalahona
nasay mabuat to tulomo ni rohana. Pangalahona nasay mabuat ton tu hagiot ni pardagingon na. Hidup manusia itu yang dikuasai oleh nafsu duniawi. Dan utinggilan manangihon hata ni Tuhani, jala, dan lebih makalomohon, makanguluhon hata ni Tuhani, dingoluna, dalam arti mangulahon. Say holan na di bagya sa rohanay man yan. Say holan na di bagya sa pikiran na man yan. Ayala niya hado. Di paro, di bata, ay nasumar. Ala ni pangalahon ni Jolmay. Nang pedidok ikoleksehon na akan dihancurkan. Tetapi hal yang luar biasa, debata say dipataridakon ibanado ima setitik atau secercah cahaya kehidupan. Marhite dia molo talapanti di doktu sinowak bay maparau dah jala pamasuk matu bagasan ima aka jolmam keluargam jala los pamasuk matu si sasapasang ima aka makhluk hidup di siboy do talapanti ada maksud tujuan Allah menumbuhkan kembali kehidupan yang baru. Ay mulai dok dilekseho dihancurkan habis mania sudi. Dan adong nabui ima nagabi tanda-tanda kehidupan. Songoni do Sodom dohok Gomora. Terjadi tawar menawar di bata. Saya ada pemolong na porsea. Palua. Halay dang adong be. Ileksehon. Di bumi hanguskan. Losongonido nang nahobar di turpuk taon. Molo didok. Aya 40 sia narodo au madanggurhon api tu tanaon dihasiholi nasarohakku do anggia harugala nian alay dak mbuy hola disi hamuak kamang dot tamak kenang pitor di dok do di ayat 50 alay di dihonot toddo tuau paridion alai di dihonot toddo tuau paridion namar lapatan sahak matuau ima si taonon hapariron sahat tu hamatean dihau pinarsilang artinya ha di paron nama api jala ikon gabi galak manian alay. Tetapi sabotulna hinorhon ni dosa do hajahaton ni jolmai. Paron nama api jalai ko galak laho manutung sude. Alai ikon paridiokuma paridioni ikot tuhukokuma sitaononi
Na iko jolma ido ni am menderita, ala iko nauma menderita ido na idokna. Iko jolma ido ni am mate, ala iko nauma mate. Iko jolma ido ni an na iko menderita susah. Alai au mana gabe susah menderita, asa gabe sonang jolmai. Ikon au donian nagabe mate. Ikon jolmai donian nagabe mate, alai gabe au mana gabe mate, asa gabe mangulu jolmai. Alai ikko paridiokku ma paridioni. Hamak kadongan na hinahulungan di bagasan gua retu hatta Yesus Kristus. Marula-hula baik di sudi akka parjami tahun. Molo pedikaiton, molo tarifiu kilas balik kembali. Persoalan COVID-10 sia. Na tahun nasal pudo tahe. Dohot tenaga ni jolma pedang sanggup be megali kuburan. Ikom memakai alat berat nama. Asal ipa surukon nama, ipat tanopon. Dan dong masa di si, iya na tua-tuaon, ngasari matua, ngasarur matua, tung sadong betaride, bamate suruk ko tanopon. Dan dong mardelen na hobar di masa normal. Na barani makatay ada na hobar tu si. Haruna robe, naneng robe rupani menjenguk daung na barani. Babu abenon naro, ay haru keluar sejauh nga mebir sudi jolma. Secara total, itulah persoalan dunia yang luar biasa. Dan itu tidak bisa hilang dalam sejarah. Dan bahkan akan dikatakan, nyawa manusia pada saat itu tidak berharga. Hira sodong argana. Parbinoto do Tuhani di si, parbinoto. Adong do sakap ni Tuhani na hobar tu si, adong. Alai kita akan aporsea, ikut dohonot tado, sada licing-licing doi. Asa laho paingoton menyadarkan. Ningok dope hamo kamang dot tamo kainang. Topek ma. Hira-hira tanggal songonon. Na tahun nasalpu. Ima lepas sambu ni padita di huriat tahun. Sia nama tapadita si maju tak tuhami. Hubering sadarion luar biasa toropna. Anggo pada saati na bulan Agustus na tahun nasalpu dan lebih 20 halak. Haruna 20 halakope hurasa tarotot nape melubuk do. Dugul-dugul lah hitir-hitir. Ala dia. Ay ulaw na sotar jua. Ala ni kopiton. Bahwa piga pisik mahami di son. Jala laos di sido di Patupa. Ima ulang tahun ni huriat tahun napa 50 nopon. Panjang umurnya ina
Alai oleh 20 halak. Apa ruas ni huria. Molo secara personal riwa kalak hita. Ima situasi. Ima parirna. Ima hacina. Mabiar secara total. Ala ni nama sai. Jalaboy do rado honotta. Hira songon api. Bang Alexejo Portibion, mabiar sudah pergerakan aktivitas berhenti secara total. Alai Arisa Darion didok mengikut Yesus secara total. Duk sahat tuson mulai magaruk-garuk si majusung. Ay bado baenon mangikut Yesus secara total. Nang pwede do upani pulin. Mulai dok pulin khusus. Dia diistimewakan. Lain daripada yang lain. Alai di hati Indonesia total. Terbaik kita jolma doi. Dan terbaik kita. Sian dia, sian hadiriota. Tetapi manusia bisa mencapai ke tahap kesempurnaan. Bukan dengan karyanya, tetapi karya Tuhan yang bekerja di dalam dirinya. Pabahenan ni Tuhani doi. Ulaul ni Tuhani doi. Jala. Didok polin dohot hata total dan adong tawar menawar tu si taringo mangihutot tu hatta Yesus gabe sisian itu hatta Yesus iko polin total ninna hadona gabe syarat mangihutot tu hatta Yesus asa targor gabe sisian itu hatta Yesus tuhu silangi. Asa molo didok diturpuk tahun asa alai pari dihonok kuma ima pari dioni nunga dipatujolo tu hatta Yesus ima manaos si taononna nunga dipatujolo tu hatta Yesus saat tu namata imana dihau pinarsilang. Nunga di patujolo tu hatta Yesus ditanam ibana ala dia dipatuluhon hehe ibana nunga di patujolo tu hatta Yesus mana luhon sorop ni hamateani nunga di patujolo tu hatta Yesus mana luhon gogo dohot huaso ni Portibion nang pemasa COVID dan lak gabe songon itu punah hira songon mabalik tangan pitor adong ima ube nai suntikon nai tu hita barak surang surdei alai disima mangule jala di patuduhot Tuhani asini rohana tu hita jolma jala disima tarida mangule Tuhani patuduhon asini rohana asa unang gabe ilekseo kita asa unang gabe hamatea jabarta asa unang gabe kasusaan namanotong ngolutta salukutna alani asini rohani Tuhani marumur pehuriatta 57 tahun ala ni asini rohan itu hatta idu ya makamang dot tamakena dohonot tamara di bagasan na 57 tahunon masa gudang do torop dua kaparsoalan na ni hadapan ni hurion alai rasa sadarion didongani jali ramot itu hani persoalan na met persoalan na belga
Tak kubo to dohot na si Jonggola piraong dorati. Dohot na masal puah kata. Dohot na merbedai. Dohot na marsuali, dohot na masihata-hatan. Salugut na masa. Alay buasa bui. Songonin totong disarihot Tuhani ala dakea hurangan huriana di bait Tuhani. Ay beragam do. Jolo do sipata dakolan na burju manarihon na hobar tuhuria. Natok karpe na jugulpe. Olo do. Mga leosyan ha jugulon na. Ay gaornay hamu inarupani. Itu hapod do niyan. Alas so ni masara narupani. Maragami. Ima cara panarihonon. Dakya hurangan. Totong do disarihot Tuhani. Jala molo pesada bagian sian ulau ni. Pestat tasadarion. Laos di patupa. Pasaton ulus. Tulumya tu umur 70 tahun tu gijang. Hamuak kamang dot tamuak kainang. Aydang namar di batahun ulu sihita. Dang. Itu adalah adat budaya, karya, ciptaan Tuhan buat kita orang Batak. Sipata pasti kita terlongang-longang ati hamuak kamang dot tamuak kainang. Ay banong na mamasin no ay gabi hatop. Ay walallah kita tuhutatan. Dana remaja menjelang remaja naposo ina-ina martonun mabaini itu adalah karya yang luar biasa. Sudiboy martonun alay ido pakyota ido asa say didok pasahaton ulos say dilapi hata asa unang gabirong kapemahaman saha ulusot tuhamu amanginang da. Ala nang nagabi uluson mangulusi todimu, molo mangulusi hamuna Tuhani itu. Alay budaya doi. Molo nang dohonot ta. Adong do di sini ulau ni kemuliaan Allah ada. Sebab ulos itu adalah karya Tuhan. Ciptaan Tuhan melalui kita orang Batak, martonun. Jala. Tuhan muna kamang dot tamak kainang. Nalanju usia. Molo pedi jalo hamunay. Jangan ada yang sampai terbeban. Suatu ngadong terbeban. Ngadong ketua panitia. Gratis do, haratis. Hatanin na tua-tua. Ada nga palay boto. Lah siapa lagi nama maru gratisin na haratis. Tetapi kalau ada yang mau terbuka hatinya untuk memberi, puji Tuhan, alai dang gabe, unang dipasaho dirina, ayala na dia, nama ngaleonipe, unang siyadju ni roha, unang na terpaksa, alai siya bulus ni roha ma. Itu na perlu. Anggoi. Sada bagian mahita di si ima nagabe si huton Kristus na makanguluhon hatana asa betul-betul molo tapaki di hata bataki ulaot talas ni rohatta di bagasa sadarion ima di ulang tahun di huriatan napa 57 polin ulaotta polin las ni rohatta polin olopolopta jala laos polin mahita namarhapor siaon si huton Kristus. Selama ulang tahun madihita saluna. Amin martangiang mahita.
sian hadirion nami ali Tuhan dang terpatu pahami hapulinoni maka porsiaiho mangihut toko gabi sisiammu dohot makanguluhon hatami alai ikon hodo totonghu pangasaho kami ali Tuhan na mangula di diri nami asa laos disima tarpatu pahami marhite na mardongat toko akalomo ni roham mauliate madihole Tuhan disaluhut pasu-pasum nahujalo hami na pinasahat mo nang tarlungo bitua karuas ni huriam songonin ang tutongan ni huriamon hakabipi kebaran lamaon balgani pasu-pasumi ali Tuhan laos uduk dui tuaka ruas ni huriana gabi na niula sinur na pinahad do di patupaho di pasu-pasuho ali Tuhan dalam mumanarihon marmudu-mudu saluhut ngulu ni ruas ni huriam siada danak sikola minggu sahat tuna tua-tua marsonang ni roha marlas ni roha jala marulupulup di bagasako imali Tuhan nang hulupok kami hualasok kami di minggu saderion nang pe tu natwari 10 Agustus gok umur ni huriamon 57 tahun jala laos hugabuko kami ali Tuhan di minggu saderion ima ulup-ulup nami nahobar diasini roham di 57 tahun huriamon rap madok mauliante hami tuho jala mamuji pasangap guarmu nabadiai langsung ni malay Tuhan dang lupa hami topet di ulaw las ni rohani huriam minggu sadarion ima tuak kadungan nami na di bagasan parsahiton na parjulo sahali ima di apala tikion tuaka ruas ni huriam na ikon isolasi mandiri ala na say adong nahona COVID-10 siyai nang suhugwari hami na sidabi na tongon na isolasi manang di dia pinasida tarlumubi di tongan ni bagas na ali Tuhan gonggom jala sarihon na sida leo gugu padaw akka nasolo mo kami alay marhahi pason na sidabi semangat na sida jala marhita semangat di bagasan haporsion nai laos disido talu sorok ni COVID-10 siyai ruas ni huriam na marsahit nyonya calon situa IRC Padjaitan Buru Hutagalung Insinyur Lorenz Tigor P. Napitupulu Ridwan Irianto Situmorang Nyonya Hutapea Siti Buru Hutagalung Situa Doktrandus GP Manihuruk J. Situmorang Togap Hutapea Situa Doktrandus Mulatua Pardiri Nyonya Doktrandus M. Pardiri Kartini Buru Naiborhu Sahat Napitupulu Nyonya MH Tabunan N. Buru Simajutak Situa Insinyur MH Sihobing Doktrandus Iwan BM Tapubulun Tony Nahal Hutapea Sahat Maruli Hutahayan Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Buru Sirait
Dot akan nasuhugari hamil Tuhan na di baga sa parsahiton. Mangidu hami tuhop mangasahon asni rohamma ali Tuhan. Pasahaton muli honommu hahi pasoni tuna sidabi. Dia kena marsak. Dia kena marsitaunon marukil. Ragam yali Tuhan. Mangidu hami tuho homa nama parguguy hon nasida maparbisuhi roha doho pikiranna. Jala rapoko manasida le Tuhan. Lahu manuhu dia kasih tahu noni. Jala rap doho toa le Tuhan. Hamunak konon nasida. Ima dina maralohon paru kiloni. Dia kena marlas ni roha. Namar ulang tahun ari hatu tubu. Ulang tahun pardonga sarepeon. Lau songoninang diragam niya kalas ni roha. Dihinadenggan niya ka ulaun parkarejuan. Gabi na niula sinur na pinahan sa luhut. Na pinatupan ni ruas ni Huriam. Dia kaulaw na sida siganu pare na hobar tu profesi na masing-masing. Ali Tuhan, pasaton nami matuho, mauliante madiho. Jala, laos go pakiri mo mahami, laos jamita mai, di panarihom mi, di Huriamo nang songon di salu keluarga, nang songon ni marsasahalak, di salu ruas ni Huriam, dia kaulaw na sida. Songon pasupasum, naong hujalo hami diari nong salpu sahatu sadario laos songoni manangale Tuhan pasu-pasumi marudut-udut pasahatommu tutiki namangihut atau ngale Tuhan gohi malas ni rohanami di pesta nami sadarion jala pargugui parbisuhima saluhut panitia tahun kesehatian ulang tahun ni Huriamo doho pesta gotilon asa margogu marbisu nasida lahu mangulahun ulaunon khobar tulomo ni roham di bagasa Kristus Yesus martangiak kami tuhu. Amin. Hamuna kadongan saha porsyaon, nunga tabegi hata ni debata nagabe hanguluata. Ita hunguluhon jalata patuduhon ma, parbueni pakirimota di panarihonon na dingoluta. Tapasahat mapeliat tapaduahon, na parjolo dohot na paduahon, songotada nilas ni rohata, majakon hatana di minggu sadarion. Bonaniaik puli di dolok sitapongan. Nunga saut tapauli pesta ulang tahun, makalason 57 tahun HKBP Kebayoran Lama. Manupak matuhata tuhuria HKBP Kebayoran Lamaon, gabe inganan pangalapan pasu-pasu may, patiur nasa pasamotan, marpulung ma palia, parasaran ni pidong na dua, say sibuan dami mahita, huhut sibuan tua, alanang tajakon hata ni Tuhan. Atong tapuji matuhata, marhite edeta, bukede nomor 672, ayat sada dohot ayat na mangihut tunggodang situtu. Tunggodang situtu ulahon buatong di pasahan ko Tuhan Tuhan. Tangladong pilih manalim matahe mulumi mahene Tuhan.
parsuruan. Nunga tapasahat piliata tuhurian itu hatta. Tajakon jalata hanguluhum mahata nabadiai. Marmutik ma si marlasuna marbunga ma ia labu. Hata nauli doho pasu-pasu nitu hatta. Bototai sahat martongani jabu. Tedehumma badan haporseon lahu pahihir hatta makanguluhon pasu-pasuna Tuhan na marmahani kami. Tuhan amat mahanami, Tugu kami ruasan, Lehan damai kami akan hinapokon. Tuhan Yesus imaluha, parmahani ruasan. Tuhan Yesus parmahani ruasmon. Pilihan nong tapapungon tapasaha matu debata martangiang mahita. Ali debata manami na di Banua Gicang hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma siyan na nileon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabewap na hutus di julom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasyak kami pilihanon pati bulon hara jaon mulutonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam mutadahami gudang ni sileleon mi tu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali di bata nami, di bata ama anak doho to di parbadia. Nabadia doho. Jalagok hamulion muliat portibion. Pinuji jala pinasaha maho rodi saleling nililingna. Ala asni roham naung sahat tuhami doho tusude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaing. Ala naung dipapatar jala dipatadaho ko tuhami hadirionmu. Holong ni roham. As ni roham, labas ni roham, hasesan ni dosa, hanguluas sugut, artas lehonommu sugut, rodi uhum sidabuommu sugut. Naso habilangan dosudinai, ay naso dung niatusan ni jolma, di patorakodo tuhami, naso dung ni ida ni jolma, di pataridaho kodo tuhami, naso dung hinasiholan ni portibion, di buah kodo di hami. Nasotar lehon portibion di leo kodo tu hami alani i kupasat hami ma tuho daging nami toddi nami rohanami rodi saluhut na di hami asa patawom mu hami tu hara jaon mu na di Banua Gicang hodo na manop pahami ubay tubuh hami tu hasianganon say topa jalay pay baru mahami asa tubuh hami padua halihon jalagabi partohap di hasiangan narosugot di labung mi. Nauduk jala naserep do rohanami rotuho mangalehor rohanami say bahen may ingananmu. Say homa mangula jala margogo di bagasak kami say paujung ulaw ng pinuk kami di hami.
naung sinahapommu guarmu tu kami, naung tardidi kami tu bagasan guarmu na badiai, asa kami diho, jalaho di kami. Sailam tanggali rohana buruk sian kami, jala sulukon rohana baru tu kami, asa badia parangin kami, pabuan naung mauliate rohanami tu ho, say pargugui mahami, asa huparangyo kami sudena ni dokmu tu kami, pabuan naung tutu kami akka anakmu, jala panean di hangu luas sugut. Say payan barita nauli di kami, asa adong pargugu nami, saliling kubulus kami kasyanganon, say patugu haporsyon nami, marhite tod di parbadia, saka rodi hamatayan, asa sahat kami tuho, ama nami, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut molomoniroham di bano tongaosongon na di banua gijang, lehon matuhami, sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya namat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di depakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu, jala di pasor hon madamena tutod di munabi. Amin. Tuhamu naka amanami dohot inanami na parjolo sahali sian hami na makubasi ima parminggota dohot ulang pesta 50 ulang tahun 57 tahun Huriata. Pasato nami matuhamu amang dot tamak kenang selama hari Minggu jala salam saya ama dihamu salut na. Napaduahon ada orang sosahat tu MC na manguluhon ulauta. Pangidoh kami hamu kamang dot tamak kenang hangi pinaribot na poso bulung remaja sudah mahida dang mardia ibar sabar mazolohita madohoti acara na berikutna di hudulat tabe mangidoh kami amang dot tamak kenang soto ngadok kita namulak ala dia dari kita untuk kita molok kita mulak HP nung ngadidata hobar tusido iparade panitia Huriata konsumsi anon. Jadi sabar mazolohita ala adong dope acara tanam cai perlu. So ini ma pinasaha tu hita, pinasaha matu MC. Molate ma. Dul meta. Molate ma dihamu amanami do inanami ha angginang pinaribot. Ada orang so masuk kita tu acara ulang tahun ni Huriata. Amang inang, adong dorakit dina masuk kita tu gereja, dibatu pak cake tageleng. Anon, dung sipularong pematangan kue, disipe rapak mangalak kita kue cake tageleng na pinasaha ni panitia. Dolo saha manon pemotongan kue, tu perwakilan ni ruas salah satu ruas dung saati baru rapak maita
mamangaton kue nang pinasa ni panitia tiki masuk kita tu bagas gereja. Melihat mainang tau ruti ma ulot tak pinasa ma tu panitia pelaksanaan perayaan ulang tahun HKBP Kerlama. Hora Samanginang. Puji Tuhan. Sehat semua ya Manginang ya? Ya, kita sudah selesai ibadah. Jadi kita sampailah ke acara ulang tahun gereja kita yang ke-57. Tepatnya jatuh pada tanggal 13 Agustus 2022 yang kemarin. Jadi kemarin kita sudah ada kegiatan kita, yaitu kegiatan senam bersama. Jadi selanjutnya kita akan merayakannya dengan penuh sukacita ya Amang Inang. Tadi sudah disampaikan oleh MC kita Amang TL, Situa TL Aritonang. Jadi cake yang sudah kita terima tadi nanti kita akan makan bersama pada saat setelah pemberian kepada wakil dari Ruas. Ya Amang Inang ya. Baik, kita lanjutkan acara kita. Kata sambutan Ketua Panitia kepada Situa Hasyanipar, kami persilakan. Cek. Amang Padita Resort, Inang Padita Jojor, amanami, inanami, haanggi pinaribot, ruas ni huriata, na adong di bagas joron itu tahun, na adong di tenda, di konsistori, dohot di hamu, amanami, inanami, haanggi pinaribot, nama dohoti parminggota di hari minggu sadarion, dohot madohoti acarata, horas ma di hamu saluhudna. Di hari sadarion marlas niroha do hita tarlumobi dinama kilala hita dia di padongan itu hatta di hita boy hita di bagasan las niroha marsaur rap do tuhatta di parminggota di Bandogoton. Di hari sadarion adong tiga hal na lahosi halas honota na parjolo mayan non adong go di patupa akadongan na adong di Dewan Diakoni ima songon bantuan sembako tu keluarga diakoni. Alay sebelum ni pasaton nami do hamauliateon ni rohanami tu amanami inanami na posobulung sikola minggu do nasobui huguari hami seda-seda naung makalojahon naung mangalehon rohana dirina dohot materi gabibui terlaksana di bagasan Lajroha Ulauta di hari sadarion. Ima perayaan ulang tahun ni huriata na pa 50 pituhon. Mardo mutusi dihamu amanami inanami di acara na mangihu pemusian non. Adonggo naneng patupauta songon pasaton ulos tu na tua-tuata tu damang dainang tu dopung nami naung marumur 75 tahun tu gijang dohot tu ina pendamping ni ama naung masuk marumur 75 tahun alai nunga masuk di horong 70 tahun nasida. Si hamalete honota mau tutuhata macai gajang umur nida tua-tuata toktong di bagasan hasehaton. Adonggo piga-piga ruas ni huriata na patut madapot ulos di hari sadarion dang bui nasidaro alani gangguan kesehatan. Tatami ako manasida tujulan narion asalam tu sehatna asa boy misa hita muse marsaur di bagasan lastiroha di acara ta na mangihut. Jadi dihamu amanami inanami na tua-tua nami na huhaholongi hami mau liate ma di tuhata mau liate ma direspon na pinasa muna tu rencana na tapatupaon. Jadi ope di hari sadarion di pesta ulang tahun di huriata
tapasa mandon ulos tu nama umur 75 tahun tu gijang jala di pesta gotilon nata taran naung tabuhul partikian di tanggal 10 November tahun 2022 pasatota mandon ulos tu akan tua ta damang daidang daupung nama umur 70 tahun tu gijang dukoni museng so naung hupatora kami di tiki sosialisasi gabe agenda tetap manoni di Huriata diganup ruas ni Huriata na di bagasan kurun waktu seminggu marulak tahun 70 tahun pasaton Huriata ma tu minggu berikutna ulos tunasida gabi agenda tetap mayan non di Huriat tahun posro hata itu hata jalan martangyang mahita sudi ruas ni Huriat tahun asa bui hita madalani i asa bui musai sir sudi ruas ni Huriata majolo ulosi musai ditikina jadi ope dihamu amang da tua-tua nami nau persangi pahami songot tang yang nami mau tuhamu salutna song ni dok ngina tua-tua ador harupang ma togu-togu ni lobu ador hatiti togu-togu ni horbo penggeng saurma tua mahamu damang danang nami pairing-iring anak patogu-togu popu sahat tu namar ini sahat tu namar nono jala toktong diramoti Tuhan nang tuhita salutna ruas ni Huriata doron nami ma tuhamuna MS tabatua ma parlinggoman di Siboro di Batama silotua sudi mahita ruas ni Huriata HKBP keberlama di Parorot asa loma matong sili juang loma nang Soni Babuan tu dia pe ruas ni Huriaton mengelului padaraman setusi matong dapotan pangomuan mau lihat ma di tuata horas mahita salutna jadi ope sonari adorak so pasatami adorang su hujung hami pakaton namion naing patu paut tama songon acara ulang tahun ni Huriata na pa 50 pituhon na tuarima Huriata genap berusia 50 pitu tahun sadariom ma tahalason jadi ipe dihamu amanami inanami tokin naik patu paut tama acara tiup lilin ulang tahun dohot acara potong kue ulang tahun jala anon pasatoni panitia margita makpardita songon perwakilan ni sudi ruas ni Huriata tarlumo bimadamang dainang nama kalason ulang nama kalason madapa ulos sedarion nama jalo songon simbolis ni kue ulang tahun anot pinasa manon perwakilan tu amang bonar panggabean alana dengan alasan nasida mana jumonok umur nasida mana jumonok tanggal ulang tahun tu tanggal 10 Agustus tahun 2022 itu asa gabe tu nasida manon songon perwakilan nama jalo simbolis ni kue ulang tahun ni itu pertimbangan jadi opek donai matu kita salutna asa sa disolu sa matu botean saya sa ma ulat tahun sudi salutna di bagasa sadaron di bagasan las niroha sahat mahita salutna tu panggabian sahat matu parhorasan songoni ma naboyu pasatami itu hita ikos sudi do hita marlas niroha tarlumubian nondung selesai hita pasatun di pasatun ulos rap marsipanganon duandok kita di Garija Town mau lihat ma siap kami Horas. Baik, karena kita mau acara tiup lilin Amang Inang, kepada Amang Pendeta Jesse Tindaon dan Inang, kami persilakan ke depan. Inang Pendeta Jojor, bila Amang hadir silakan ke depan. Dan juga ketua panitia juga Inang silakan ke depan. Ya, baik Amang Inang karena kita akan menyanyikan lagu Happy Birthday kepada Amang dan Inang semua kita bangkit berdiri. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Ya, ayo yang lebih meriah lagi. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Yo, tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Pak, wah, 3. Ya, potong kuenya, yo ya, potong kuenya, potong kue, sama-sama ya Mang Inang. Pisaunya Mang. 1, 2, 3. Potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya, kasih tepuk tangan Amang Inang. Kepada Amang Makmur Panggabean, kami persilakan ke depan mewakili semua ruas. Ya, langsung Amang. Foto, seksi foto. Ya, kami persilakan duduk kembali Amang Inang. Ya, karena kue sudah diberikan kepada Amang Panggabean. Ya, satu aja. Mari kita makan bersama mini cake yang sudah diberikan tadi. Silakan Amang Inang. Terus? Silakan Amang Inang. Sambil ya, boleh. Ada lagi nggak sih piringnya? Cuma 2 piringnya. Dan di bawah. Ya. Iya, betul. Ya, pemberian kue kepada ketua panitia oleh Amang Pendeta Sintindak. Foto. Iya, kepada Inang Pendeta Jojor dikasih lagi ya, Amang. Oh, Inang ketua juga ya, lupa. Oh iya. Kirain mau bagi 2 gitu. Ya. Ya, sekarang ke Inang Jojor ya, Mang. Foto. Iya. Kepada Mami juga boleh. Oh gitu ya. Siapa yang mau kasih ke Amang Pendeta? Mau ngambil sendiri? Oh gitu. Sendiri aja. Oh gitu. Ya, oke, difoto, foto dulu, foto. Ya, silakan Amang Inang dimakan. Yuk. Yuk, sambil. Ya, kami persilakan Amang Pendeta dan juga Pak Ketua untuk kembali duduk. Ya, baik Amang Inang. Karena kegiatan tahun kita ini adalah tahun kesehatian dan juga dalam rangka ulang tahun Gereja HKBP Kebayoran Lama yang ke-57,
maka gereja melalui Dewan Diakoni akan memberikan tanda kasih berupa sembako kepada keluarga diakoni. Kepada keluarga diakoni yang mewakili, kami persilahkan maju ke depan. Silakan yang sudah ditunjuk kemarin, Kakak Peti. Kepada Amang Sitindaun, silakan Amang. Amang Ketua Dewan Diakoni, Amang Situa Papahan, silakan maju ke depan. Ya. Pel. Ya, inilah keluarga diakoni kita. Jadi kita saling berbagi ya Amang Inang. Penuh sukacita pada hari ini tepat di ulang tahun gereja kita HKBP Kebayoran Lama yang ke-57. Tanda kasih kita kepada saudara kita yang akan menerimanya nanti. Semoga semua keluarga diakoni penuh sukacita juga ya Amang Inang ya. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Silakan Amang. Terima kasih Amang Pendeta. Oh ya, foto dulu, foto bersama dulu. Silakan. Mungkin agak ke tengah. Inang. Karena ini panitia dibagi aja. Karena saya juga masuk panitia, jadi saya ikut di foto. Oke, terima kasih Amang Inang. Kami persilakan duduk kembali. Terima kasih Bapak Ketua Dewan Diakoni yang sudah menyampaikan tanda kasih untuk keluarga diakoni. Baik, Amang Inang, acara kita akan lanjutkan, yaitu acara sampailah kepada acara pemberian ulos kepada Amang dan Inang yang berusia 75 tahun ke atas. Terima kasih. Selanjutnya saya sampaikan kepada Amang MC Situa TL Aritonang. Adorang sosahat kita di acara puncak tasadarion Jolo tabeki majo lagu sian trio bertiga adorang so saat itu ala penjakta nakin ngahudok ogora trio bertiga ternyata digati parjolma marede Amang Ceste Hutasuit sian Banjar Bendi Peninggaran. Selamat ulang tahun untuk HKBP Kebayoran Lama. Saya dirahmati Tuhan di masa-masa yang akan datang Tuhita Sude 2 buah lagu medley dari buku Ende.
Boruku Evania Hutasoit Namarpiana. Macai godang do paradango laki Tagan so Jesus do peto happy Di sesa Jesus sude do saki Gog damero haki Asirohana dia Tok tong asirohana dia Di sesa Jesus sude dosaki Gog damero haki Namar haposan tu Jesus tahe Sai namar tua ibana muse Sonang ibana di Portibio Nang di surgo wino Jol mana bonar burju Jol mana bonar hut burju Sonang ibana di Portibion Nang di surgo wino Barita na umuliin nasiyan Tuhan Yesus Sa ido maragogoy honaw Nang arasak pehuolus Od pe mga buldo haki Sa tuhaki Nabasai dodong aki Ay anadong dirohaki Nasohini lalana Ditadahagaleoki Nang pesodung marasalang Hujalo hamonangani Ay tuhaki nabasai dodong aki Mulai tema Diamang Hutasoit Diamanami doho inanami Terlumubima dihamuna tutua nami Na dibagas sadarion Naneng pasatot ni huriama tuamu ulos Molo didot di Alkitapi 70 tahun do di pasa tuan tulta umuri ale ditikion nungalobi umur 70 tahun ni di pasa tuamu amanami do inanami
ima tadani las niroata nariko dope hamu amanami do inanami dituhani ido naboi gabi di pasaha ma umur nagajangi di hamu tong do mangilik kita to materi bata sanggia ma tuaka ari na mangihut totok kamu amanginang di bagal hai pason lau memuji pasangap tuhani inang dilas nirwata sadarion ukap rohani huriyei lapasaton ulos tuhamu amanami do inanami sanggia ma pangiduan siak kita sudah ruasnya KBB Keberlama sailam tuibas nahamu tuaka ari namanghihut dak kurang manangaha amang naing pasato ni hurat tama ulos tuamu manggora mahami siat jolo isro naparjolo goron nami dang makurangi narapak majalo dohamu saluhu na asa dapo tikina dilas nirohat sadarion terlobi di inang nyonya minar situmur tarida Boruta Barat kebetulan dang bui nasida persidohot di bagas sadarion ala ketepatan lagi di luar negeri nasida alai ambang inang dilas niroha ni inangi tungbel gahian las nirohana na pinasa ni urua ukap rana sida di pasaha do hamaleton sida tuhria godangna 2,1 juta rupiah moliate ma dialah inang nyonya si timur tiurida Boruta Barat mangarade mahamu inang manggorah mahami asa rohamu tujolo lau majalo ulos saurma tuamuna sian padita ini huriata AKB Keberlama gelombang na pertama romahamu tujolo Sanggul Lauren Gultom didongani inang Yunita Laura Boru Siregar kebetulan dang boy ro amangi alani parsaiton nasida diwakili inang majalo tuamangi napa tuluon amang pendeta daulat perdomuan Panjaitan MA nasida pe dang boy ro alani parsaiton diwakili ianakon nasida napapaton sorta ulilina Boru Simajutak nasida pe kurang sehat do pamatang nasida diwakilhon keluarga nasida napanopon Clara Boru Gultom napapituhon Meriana Boru Nababan oh salah ini agak margeser salah mengatur panitia napawaluhon amang pendeta BPMT Siombing napasiahon inang nyonya Remi Simatupang Boru Purba
diatur. Napasiyahon inang Karnance Boru Silitonga. Mangaradema amang pendeta dot inang pendeta naneng pasaton ulos tuna tuata ditikyon. Baim amang parmusik ma angon-angon musiki asa di pasat amang pendeta yang pendeta. Tuhamuna akama nami doho ina nami na tua-tua nami ima nadong ditongan ni huriat taon jala oma hata nami tuhamuna jala laus sekaligus mon tu saluhutna di termin na berikut anon di Lasnirohatta Sadarion di pesta ulang tahun ni Huriata na pa-57 sian Lasniroha ni Huriata mardongat tangyang pasahaton ni Huriata matuhamu amang dot tamok kainang ima ulos ala oddo na hobar di habata hotta na ni sodangan ni barita nauli hatan itu hatta jala molope di pasaha huriatta markite hami padita atas nama huriatta do pasaha tono tuhamuna amang do tamok kainang jala hami padita na poso ni tuhani parhitian na pasahat tonot tuhamuna hobar tusima adorang pasahat hamin non uloson sian hami padita na makkubasin yang dison hami padita siti daun do padita boru parede amang inang lapiton nami do hata dihita huriat taha KBP dak saya lepas siya dalihan na tolu Soba marhula-hula elek marboru mana mardongat tubu. Sialanido molope adong anon. Hula-hula nami, tulang nami. Songonido sian padita boru pardiri. Dang sian marga nami amang do tamo kenang napasatun ulus tuhamu. Siat tohonan hapad ditaud do hami. Napasato ni parkitian ni huriatta. Perhatian itu hatai asa unang gabiadong makurangi di Lasnirohatta kami penapasahaton dan gabi terbebak kami ido asa sangaja sian pakatan nami nang penong sipul kebaktiata marbaju tohona padita kami pasahaton non asa sian hapa di tahun ido kami pasahaton ulosi tu hamuna sian Lasnirohani huriatta songonima hamwak kamang dot tamwak kainang sialani pasahaton nami ma ulosot tuhamuna ima na perlu dibagasat tangiang nami asa tuhamuna akka amanami nanami na tua-tua nami ditongani huriat tahun nang marumur 70 tahun tu gijang asa tuhatai mana mapargogoyok kamuna madongani hamu di perdalan ngolumuna jala totong di pasu-pasu tuhani songoni mana bu pesat kami asa pasaton nami ma uluson
amang par musik nami. Baik kamu mah ima musik ede pemujian tutuhani. Baik kamu mamang par musik nami. Mulak ma damang dainang tungenata adorang sota pasat ulos tu sesi kedua tapi kemajo lagu puji-pujian apa ada yang mau ngasih siapa ya dia sorry.
Horas Marihita Sasudena nadong di gerejaon Iya, sorry. kamu Sorry. ama Aku parang nong sampai lalu. Nang Pandita Jojor dohot kamu aka amang dohot kamu aka inang dohot aka remaja na dohot di kebaktian menyambut hari ulang tahun Gereja Kebayoran Lamaon. Terpujilah Tuhan telah memberikan gereja yang indah dan asri pada kita Huria Kebayoran Lama. Kami walaupun Dia minta. Batuan kami Gultom tidak hadir di sini karena kurang sehat. Nah dongma ison amang dot inang hadir dot manjalo ulas nani lehon gereja penghormatan gereja Tuhami. Kita semua Huria Kebayoran Lama berbangga atas mempunyai gereja yang indah dan asri. Kita sebagai Huria Kebayoran Lama merawat dan membuat abadi. Tuhan beserta kita. Mulia tema siap kami namanjalo ulos penghargaan tu nami Tuhami. Mulia tema di nanami. Salam tugas nahamu inang dot amang dibagas totong diramoti Tuhan. Sonari saat maita tu penyiaran ulos sesi kedua. Nigorama Tujolo amang doktorandus FM Simanguncong. Roma inang Tujolo inang Marisi Boru Pasaribu. Roma Tujolo Nyonya Situa G Manuhuruk dot amang Situa G Manuhuruk ala hurang hipas nasida dang boy nasida rapat lo tidak marpungi dikon pinasa ma perwakilanna siapa gurunya inang Silvia Boru Manuhuruk dohot amang butar-butar. Ya enggak lah, dia panggil dua-duanya. Amang induk inang itu. Roma Tujolo, Amang Abidin Sagala SMAH. Dot inang Sriwani Boru Panjaitan SHMH. Roma Tujolo inang Nyonya BR Nainggolan Boru Aritonang. Ala hurak sehat pamatang nasida dang boy nasida ro madohoti ulat tasadarion. Roma amang jogon inang jogon Agustina Boru Naiborhu. Roma amang Monang Pasaribu. Pinasaha ma
amang monang paseribu nama jalo situa bajar nasida. Ya udah. Ala adong do situa bajar dua nai, ni joma amang situa utasoit mewakili inang Jogon Agustina Naiborhu, amang situa utasoit, dohot inang situa calon situa Nyonya Pera Boru Hutagalung, mewakili inang Nyonya calon situa Boru Hutagalung, Pera Boru Hutagalung, mewakili inang Nyonya Boru Nenggolan, Nyonya Nenggolan Boru Aritonang. Ya. Pinasa ma tuang pendeta do inang pendeta. Mau lihat mak dihita, tong ma hamok kamang do tamok kenang, so no pasat kami nak kiningan, sadahata ma saluhut na. Lasmar ham majalo ulason di bagasat tangiang siantongani Huriata. Para musik nami, baik kamu ma ima godang musik pamujion tutuhani. Baik mamang para musik nami. Yesus
Mulia tema diamang do inang padita. Adorang so masuk kita tu sesi ketiga. Asa tabege mojo lagu persembahan sian pungan ama trio Sipurpar. Pinasa ma tu trio Sipurpar. Ini dipegang aja. Dari depan aja dah. Keluar dulu. Ini untuk siapa nih? Bertiga siapa? Siapa? John. Sama si Mahmud. Oh iya. Ya. Mana. Aku Mana? Makmur Pak Penggabian. Ya. langkahku diatur oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya menuntutku di tengah badai dunia menakutkan. Hatiku tetap tenang teduh, tiap langkahku ku tahu ya Tuhan bimbing ke tempat tinggiku di antaranya. Hanya sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang raya. Di waktu imanku mulai goyah dan bila jalanku hampir sesat, ku pandang Tuhanku penebus dosa. Ku teguh sebab Dia dekat, tiap langkahku ku tahu ya Tuhan bimbing ke tempat tinggiku di antaranya. Hanya sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang raya. Oh bu, mulai tema di trio Sipurpar. Sunari sahak maita lau pasaton ulos sesi ketiga. Mangrade mahamua manginang Naparjolo Roma Inang Nyonya Maribun Nusia Sinta Boru Panjaitan Dang Boyro Nasida Situa Bajarna
bendi peninggaran. Pinasa ma tunang amang huta soit, mewakili Banjar siap bendi peninggaran, manang amang situao, siahan. Baru ni Gorhama, inang Nyonya Siti Dermawan Boru Huta Galung, sian bendi peninggaran. Roma hala amang uta soit untuk mewakili. Amak huta soit, amang ceste, inang ceste, Nyonya Roma, inang Nyonya Mani Minar Situmor Torida Boru Huta Barat, Bintaro Jaya. Bintaro Jaya diwakili Situana. Roma amang Marsma Purnawirawan Dr. Andus Marum Situmorang. Mangaradema inang Nyonya Nursani Lince Flora Boru Simajuntak. Sian Banjar Tanah Kusir Kodam diwakili Situana. Roma amang Dr. Andus Krisman Nometa Situmorang. Roma amang Dr. Andus Bonasut Sinaga. Amang Bonasut Sinaga diwakili Bintaro Jaya amang Desmond Parhusip. Roma inang Nyonya Dr. Sondang Boru Sidabutar. Banjar Bintaro Kodam Depsos diwakili amang Situa Sihombing. Roma inang Tiasmin Boru Silutonga diwakili Banjar Bintaro Perdagangan. Pinasa mah tuang padita dot inang nalau pasaton ulos. Tapuji matuhani mulai tema tutu tau sangapod di guarna tuha muna amang inang nang pehang perwakilan naing dison nama jalo ulos si pasatot tay matuaka natuatuat tadi tongani uriaon pasat tamu ma lasma rohamu majalo ipasu-pasu Tuhan ima saluhut na amang para musik nami baik kamu ma ima musik pamujion tutu hatai baik kamu para musik nami.
tema dia mang do inang pendeta. Himbauan tuhita saluna amanami do inanami hanginang penaribut. Mari kita tetap memakai masker kita. Masuk mahita tu sesi paupaton. Romahamu amang situa es manurung. Roma dohot inang bimbingan boru sitorus. Roma hamu nyonya ros rainim boru sitorus. Banjar Kodam Depsos diwakili amang situa. Roma hamu amang AS Aritonang. Roma hamu diwakili Banjar Bintaro Kodam Depsos. Roma hamu nyonya Revina Borupak Pahan. Roma hamu diwakili Bintaro Kodam Depsos. Oh, diwakili inang. Oh, itu. Roma hamu amang Dr. Anus MB Siahaan. Oh, lakili inang manon teh. Naulima. Roma hamu amang Dr. Andus JW Sitindaun. Rapak do inang nyonya Siol Junior Boru Raja Guguk. Romahamu amang Gustaf Tampu Bolon diwakili Situa Bintaro Bungur Kostrat. Bungur Kostrat. Oh ngawi? Walu halak tu amang MB siahan nonon sorpima di pasa tu inang. Pinasa ma tu amang do inang pendeta lau pasaton ulos. Ya, karena satu sorpi. Tuhamuna kamanami dohot inanami pasaton ni huriat tama ima ulos tuhamuna lasma rohamuna majalo alayanggo nama masu-masu holat Tuhan natahapor siaido lasma rohamu amanginang baik kamu mamang permusit nami ima ende pamujion tutuhani baik mamang. Dung
Mulia tema dia mangdoi nang pendeta. Yesus maringan dia, menasonang doa untuk Yesus Allah, untuk Yesus maringan dia. Masuk mah hita tu sesi palimahon. Enggak. Oh iya, oke. Oh lo. Ada orang so masuk kita su sesi palimahon. Tapi gimana jo lagu puji-pujian sian trio bertiga. Mulai do trio bertiga naik ke pastul pada dia ni. Roma Nasida trio bertiga. Cek sound. Tuhan, oh Tuhan, saya gulung di atas di parngeluki masih roha dia Tuhan sombado. Raja
mau liate di trio bertiga. Akka potensi-potensi bertrio. Meliate dia memperhusi. Masuk moita tupanggoran sesi patuluon do paupaton. Roma hamu amanginang di panggoran nami ima amang jonggara simangunsong. Roma inang Rosintan Boru Silalahi. Roma inang Tiurmaida Boru Manurung. Roma inang Tongam Boru Manurung. Roma inang Emmi Boru Siagian. Roma Amang Bungo Silaban diwakili Situa Tanah Kusir Selatan. Diwakili? Enggak. Lihat. Roma inang Sabariah Boru Silalahi. Dongania mo amang tuguhamu inangi. Boh, do tugu mainang. Roma amang Tony Nahal Hutapea. Banjar Ciputat sekitarnya diwakili Situa Banjar Ciputat sekitarnya. Roma inang Leili Anna Boru Tambunan diwakili Situa Banjar Ciputat sekitarnya. Itu siapa? Banjar Ciputat sekitarnya. Leili Anna Boru Tambunan? Oh udah. Oke, udah diwakili. Pinasaha ma tuamang pendeta do inang pendeta lau pasaton ulos. Tuhamuna agama nami do inanami dison pasaton ni huriat tama ima dalani huriat tamartang tutuhani tuhamuna ka amanami do inanami ulos molopei pasahat huriat taon marhite hami na posona alayang go na mamasu-masu hamu amanginang tuhap taido lasmar hamu majalo na pinasaha ni huriat taon tuhamu parmusik nami baik kamu ma ede pamujion tutuhani baik kamu ma parmusik nami.
Masuk maita tu sesi paunopon, manggora mami tu damang dainang, romahamu inang Elis boru hutapea. Menguruti inang Mercy Susana boru saragi. Menguruti muse inang Harumi Marlis boru hutagalung. Baru menyusul Lisken boru Sinaga dan Borana Sida diwakili Situana Banjar Godung. Romahamu amang insinyur Barumun Bistok Utabarat. Romoka wakili ma abang. Inang Nelpi boru Simajuntak. Nelpi boru Simajuntak. Situa nama Banjar Godung. Ya. Romahamu inang Rata Nauli boru Simajuntak. Inang Rata Nauli boru Simajuntak. Jurang Mangu Pondok Aren. Romahamu amang Daulat Asurungan Simangunsong. Romahamu inang Saulina boru Pasaribu. John, tolong dituntut inang boru Pasaribu. Ya. Pinasaha ma tuamang do inang pendeta lapasaton ulos. Akka inok kunauli. Tersumurung 2 kali elemeter martawa na sudah mahirik kamu dua. Ya, Tuhan muna kamang do tamak kay nanami. Pasaton ni huriat tama. Dalam ni huriat tamar tangiang Tuhan muna tutuhani. Asa Tuhan ima na mangalehon manggohi las nirohana Tuhan muna pasu-pasuna na balgay. Ima partitiam mon uloson molope upasat hami margite hami ima ulus na pinasa ni huriat ta Tuhan muna paritian doy anggo na mamaso-maso tuhat taido lasmar rohamu majalo Tuhamu para musik nami baik kamu ma edi olo-olo pamuzio tu Tuhani.
si papituhon, romahamu inang Romauli boru huta barat, inang Romauli boru batu barat. Dungi mangrutima amang situa saat Pak Pahan diwakili situa Kampung Perigi romahamu amang Dr. Andus P. Suhombing romahamu inang Rosintan Boru Manurung menguluti inang Tiama Boru Panjaitan, inang Tiama Boru Panjaitan, sian Kampung Perigi, diwakili situa Kampung Perigi. Roma inang Boru Parhusip mewakili romahamu amang Insinyur Sabar Hamonangan Panjaitan, sian Pasar Jumat, amang Insinyur diwakili situa Pasar Jumat, inang Manalu Boru Panjaitan, romahamu inang Delpi Berliana Boru Silaen, Dangro Moloboy diwakili Banjar Pasar Jumat, romahamu inang Rumia Boru Hutadulu, romahamu inang Ostopia Lina Boru Parapat, pinasaat mah tuamang dot inang pendeta naing pasaton ulos. Tuhamuna akamanami dohot inanami pasaton ni huriat tama uloson lasma rohamu majalo amang inang alayang guna mamasu-masu tuhat taima na mamasu-masu hamuna. Botima baik kamu para musik nami ima edde pamuzion tutuhani. Oh
Torok kamu, kan saya deh. Di pasar kami tua mangga desa Ada orang sesaat kita tu sesi pawaluhon. Tapi gimajo lagu puju-pujian senyal kota. Anak ni huriata ima lala boru tobi. Banjar Rempoa Ciputat. Nuaing masuk mahita amang tu sesi pawaluhon mangaradema damang do neina romahamu Arlin Lintong Sirait diwakili Nauli baru romahamu Inang Tiroin Boru Lumban Tobing dua diwakili Nasida romamu Amang Dr. Andus Maruli Silalahi
diwakili Banjar Tanah Kusir Selatan. Romahamu Amang Ujung Siregar, Mangihukma Inang Purnama Boru Simajuta, Roma Amang Togap Balduin Silalahi, Romahamu Inang Marsia Boru Pak Pahan, Inang Marsia Boru Pak Pahan, Romahamu Amang Sahat Sinaga, Roma Amang Lasma Edison Silalahi, Lasma Edison Silalahi, Situa Banjar, Pinasaat mah tuamang do inang pendeta lau pasaton ulos. Tuhamuna amanami doho inanami baik na perwakilan majalo ima ulos na ng pasaton ni Huriata lasmarohamu amanginang majalo jala tuhat tama mamasuhamu sa luhut na botima baik kamu ma edi pamujyo ni tutuhani amang parmusik nami. Hingga
masuk maita tu sesi pasiahon. Roma hamamang inang nau goro siap jolo. Ima amang makmur bona panggabean. Dilas ni rohani nasida dinamanap ulos sian huriai. Di pasat nasidoro hamalatan nasida godangna 1 juta rupiah. Romahamu inang Adelia Siti Benur Boru Simorakir. Diwakili Situana Ciputat sekitarna. Diwakili Banjar Ciputat sekitarna. Oh Rempoa Ciputat. Rempoa Ciputat. Diwakili Situa Rempoa Ciputat. Amang Sikak Pasaribu. Mangaradema hamu natutuanami inang Toguria Boru Lubis. Rempoa Ciputat. Ya, 2 di wakil Banjar. Romahamu amang Situa Tupak Parninggotan Simatupang. Dulutima diamu amanami amang pendeta WK Siahaan. Do ma inanami Rusmian o Boru Tambunan. Dungi mangiuk ma Nyonya Mutiara Sintauli Simajuntak Boru Tambunan. Diwakili Tanah Kusir Kodam. Tanah Kusir Kodam. Diwakili Nyonya Mutiara Sintaulu Simajuntak Boru Tambunan. Nyonya Emas Tiasa Silutonga Boru Nainggolan. Dungi menyusulma inang Nurhaida Boru Sitompul. Inang Nurhaida Boru Sitompul. Inang Nurhaida diwakili Situana Tanah Kusir Kodam. Tanah Kusir Kodam. Amang Tapu Bolon mewakili Tanah Kusir Kodam. Pinasaha mah tu amang do inang pandita naing pasalaton ulos. Tuhamuna amanami doho inanami sohninang na mewakili pasaton ni huriat tama ulos tuhamuna amang inang alayanggo na mangulusi doho na mamasu-masu tuhanido ipasu-pasu tuhani mamu salut na butima baik kamu ma ima ede pamuzion itu Tuhan yang mempermusik nami.
Jadi abang doa dan pendeta Kita mengirim mani Mardungan Om Yesus silas Om Manau Puji ada orang Somangulun kita mengalap gogo Nijoma Tujolo Inang Nyonya Leni Tamsiah Pak Pahan Borogultop dan Boy Rona Sida diwakili ma Tanah Kusir Selatan Amang Julimani mewakili Banjar Tanah Kusir Selatan Amang Julimani Dungi Roma Amang GS Lumban Toruan Sian Bungur Kostrat Mangara yama amang padeta mabatangi yang anon adorang so mangalap gogita mari itu sipanganon Pasaton ni huriat tama Tuhan mo amang ima ulos lason ni mewakili lasmarohamu majalo ipaso-paso Tuhan ima baik kamu ma musik pamujio tu Tuhan ni amang permusik nami Tuhan Yesus idona hubungi Gorbi Tuhani Holani do endeki Gorbi Yesus hidup numrohani ada orang somarsi panganok kita ada orang so dibuat namang padita tangiang di Pangido Roma hamuna tuan nami naning buat hamalator tu huriata marhite amang pendeta BPMT Siombi jadi dia muaka dongan anga doh ina nama jalo ulos di bagasat tikion Pangido tu protokol nakin lapa satu mau liate atas warnanya selalu nah ayo pikir daero di bahasa tu kita yang dohonon nanggo sakka bahasa dia padita resort doh di inang padita jojor di hamu sudi panitia tahu jima tuhatta ala inga basana nama dongan hita boy patupa ulang sadarion ima merayakan ulang tahun ke-57 Huriat HKBP Kebaran Lamon sekaligus di bagasan acaron di pasar tamu ulos tu 22 har nakingan usaha daftar nama jalo ulos jala mulu di pasar turia pe ulos dang dosi do pangatusion ulos matua na di pasar di ada bataki ayang ulos matuai di hawa tahun kira paimahon nong bau surga do sudeon alai pengharapan asa lam tuhisarna akan matuon jala tuak katikin anengro martaba-taba kana matua gajangurna di tengah-tengah ni huriat tadi son ima pakirimon ni huriat jadi mau lihat mah saya ditupai itu hatta mah huriatta selamat ulang tahun 57 mah siap kami saluna nama jalo ulos di bagas sadarion di pasu-pasu mah huriatta
di bagasan lasti roha jala sahati saroha sauluan di bagasan holong ni roha jala sada tujuan. Tarpuji magwari tu hatta horas madhita saluk nabudima. Melihat ma di amang BBMT shopping. Ada orang somar si panganok kita mengulun mengalap gogo martang yang mehtana laus panganon nendibuani inang pendeta Jeffrey pendeta Jeffrey step down. Laos di somahita amang ketua amang situa senipar da di soma inata dohot hala inang situa senipar borgultom inang ketua somahita laos di somahita rap dohot amang wakil ketua amang perhusip di somahita amang dohot penasehat amang CT Pangaribuan do wakil ketua amang situa Yansen di somahita Isom mahita. Ya. Tuhamuna kamanami doho inanami hitana sahurion. Tapuji matuhani ala naung mardalan ulaon di bagasan minggu sadarion. Om manaparjulu. Imana hobar di tahun kesehatian ulang tahun di Huriata dohot pesta kotilon persiapan mak saluhutna jala kegiatan na parjolo di ulang tahunon maruduk manno diaka kegiatan-kegiatan na mensukacitakan nak kana murah meriah patupot tamai dia kebentuk perlombaan satu bulan minggu pertama 1 bulan November. Jadi asa buima rap reta ganup ima aka ganuk bajar nani koordinir ni aka situ bajar dohot pengurus bajar mempersiapkan ima aka peserta nabi tu ulau ni ima tu haduan. Jadi laos gohat taman non ulau non di pesta puncak ima bulan 11 tanggal 10 tulu November 2022 aset terboy bay ibe di hemponna akar tu luar kota asa unang tu luar kota rupani balam morma guguni hon ema pandemi covid jala patu pota dono di acara puncaki ima di luar gedung gereja on asa boy rap retahita saluna so ni mahamu kamang do tamak kainang jala habis non martangiang lau masih panganon unang turmulak kita alana dia adong dobe hiburan dakke bigi hamurupani suara emas ni hala amang CT Pangaribuan mantak do suara ni hala amang jadi dari kita untuk kita termasuk mau suara emas ni hala amang penjamin parahusin nak ngata bigi kan alai ba buru be suara saya tuluan non na pasti adong do ima artis sita pilhonotan non siap toba do siap samosir asa saya bermahita sambil menikmati si panganota apalagi non musik melubuin non suara emas sehat itu inang ketua nomor untuk keluarga itu anak kita yang ya lagi isoman sehat itu dan semuanya akan kita doakan supaya isoman yang di rumah semuanya dalam keadaan sehat dikuatkan oleh Tuhan itu doa kita. Jadi suara emas nih inang ketua P Borogultom nyonya Sanibar dan tabegi rupi. Jadi ternyata luar biasa. Jadi lagu pujian tu Tuhani, asima rohani Tuhani, sudah keluarga sehat-sehat, kita sehat-sehat. Sonima amang dota makenang nahurang lebih anggoon sebelum ubek kami tangiang ikut ketua nama pasahaton. Mau lihat tema di Tuhata nungabedenggan mardalan ulota di bagasa sadarion tangyang mahita alana son hami ketua panitia gudang gope manang adong gope piga nalaho si ulah nota di tahun kesehatian
diaka pertandingan songon naung di pasahat di pertiktingan adonggo pertandingan olahraga dua kanan nasing terlumubi mak di puncak acara nih tahun kesehatian jalan tapadomu manon tu pesta gotilon jala di silaus pasatota do muse ulos tuna tua tu daupung nama rumur 70 tahun tu gijang dohot diakan naso dapotan ulos dope sahat tu nama rumur 20 tahun manang di gijang ni 20 tahun posro hatta sirsir don sudi dapotan ulos ya kuriata dia kadamang denang akan tua ima arop ni rohanami arop ni rohata sudi salu na ruas ni huriata asa gejang mau murta lilek kita mangulu dapat kita muse dia kadongan nau poso sia sudut nau poso umur 70 tahun asa dapotan ulos songon aka damang denang daupung naung dapotan jadi mau lihat tema di hita salutna mau lihat tema dia kadongan panitia mau lihat dia padita do inang padita jojor na toktong maniroi hami di kegiatan dung terbentuk kepanitiaan sahat rori natwari nabudari sapi japiga hami di son setok tonggo ditiroi amang padita inang padita hami laho patupahon acara tahun gabibui sonon mardala di bagasan hadenganon pinuji pinasangap magwarni amat tadi bata namar mulai jadi ope tangyang penutup lau sekalian ma tangyang marsi panganon pinasa ma tuamang padita resort tapuji matuhani tapasada marohata martangyang mahita mauleate madiholi Tuhan nungagok kupatupahami parsawaran nami ulaon nami di minggu sadarion ima minggu ulaon nagok ulup-ulup doh las ni roha di ulang tahun ni huriamon napa 57 ngahulup po kami jala hudok kami mauleante tuho kupuji hami guar mo na badia yali Tuhan ido na tarpatupahami jala nung ngahupatupahami siyan holong na siya ko dalan nami maparsangapi aka ama nami na nami na tumua dito nga ni huriamon nung sahat di pasu-pasu ko umur 70 tahun tugijang parsido tami marlas ni rohal Tuhan nang pe nung sahat umur 70 tahun tugijang budi martaba akasi pikiran lam gale di pamatang tubuh kaparsahiton di garihodo le Tuhan hangaluton alai di umur na pinasahami ikot tamado dohonon nami mauliate tu ho ikot tamado pujion nami ho asa totong mali Tuhan lehono mugugu tu aka ama nami ina nami naong majalo ulosi hobar tu umur nasida naong tinutuan ni huriam marhide panitia margugu nasida laho mangajari paingoton manugunugu akapo paranna lam jonok marhabiar tu wali Tuhan ido pangiduan nami atong molope marhangaluton nasida hinorhon ni perdagingon nalam suda guguna songonin ang dia kepersahiton ali Tuhan unang luas maparrohado pikiran morha porsion nasida alai totong mali Tuhan ho namakkaol nasida arian dohot borngin asa totong nasida pasangap mamuji kuarmu nabadiai ali Tuhan onma ulaon pesta di ulang tahunon ulang tahun ni huriamon nau patu pahami pasu-pasom mulai Tuhan asa totonggo pasu-pasu huriamon jala sabur honom musian habang samiele Tuhan pasu-pasum nabalgay manarihon huriamon marhite-hite di na manungguli marsuru rohado pikiran ni salu ruas ni huriam dia kana taruli pasu-pasu siya kuali Tuhan sila ni mangido hami dia kaulaon na sidabi ho mali Tuhan na mamasu-masu ho na mabay majadi dalam mo'y manarihon ngolo na sida marudut pele Tuhan ima di ulaon las ni roha dito nga ni huriamon ima dinaong dia ka di program pun ni panitia tahun kesehatian ulang tahun do pesta gotilon
na ikon maparsidohoton ima akaruas ni huriam siya ganuk bajar. Ali Tuhan pargugoy salut panitia laho makoordinir laho mangulahoni jala homale Tuhan na mga lehon roha nara tu salu ruas ni huriam di ganuk bajar asa parsidohot laho maddohoti ulaw ni jala di ganuk ulaw ni nagkupatupahami totong di baga selas ni rohami mamuji pasangap guarmu nabadiai. Ali Tuhan molope anon mardum sirang mulak kami siatongani bagas joromon ho mali Tuhan na mga ramoti hami sa hatutongani bagas nami be ho mali Tuhan na madongani hami di pardalanan padaw mumarani daging doho todi adorang soya li Tuhan na yung sarihonom mu hami ima disipangan perdagingon dung disarihoko kami disipangan partodion adorang hupanga kami huparsaulihok kami oleh Tuhan jumulo mapasupasui tanganmu na badiai majamai dalammu mamasu-masui asa molo dung parsaulihok kami patubu gugune baru may dihami laho mamikir ho jalamangulahon na ubartulomo ni roham sesa dosa nami hola di bagasan guarni anakmu Kristus Yesus Tuhan nami as ni rohani Tuhatta Yesus Kristus dot holong ni rohani di batang amatta dot persauran to di perbadia ma na madongani hamu saluhut na amin horas madita saluhut na hotma ita hamanginang dudulata di sesi konsumsi ita roma merdalam ma si panganon nang pasa turuasta ya jadi laos boy mahamok kamang dot tamok kena holanon tajaga kebersihan di somai ita di bangku tabe mahita tanik mati ma ima si pangador sinumoni neta paredi alana siak kita tuhita doi tajaga kebersihan asa boy ma silakan si konsumsi di padalam ma ayo mang ya ayo dibantu naposo ya